Shalom. Saluhur parhalado HKBP Bonang Indah. Pasaton selamat hari Minggu ma dihamu amang inang remaja napa sebulung namandohoti parmingguon sadarion. Selamat hari Minggu ma dihamu parhalado nami. Huriani tuhatan na hinaholongan marsadani roha mahitamu se sadarion. Lau memuji Tuhan tadi minggu pasapuluh toluhon dong Trinitatis. Do topik ni minggu sadarion ima mengurupi sian nasa haholongan. Atong tapuji ma Tuhan ta marite na marede sian buku ede nomor 20 itu sian ayat sada 1 ayat 3. Haleluya hari Minggu.
Marhite-hite kuar ni debata ama. Dohat kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohat kuar ni ton di perbadian at mapalangit dohat anoon. Amen. Nung nga di pabotohon ni Bana Tuho Ali Cholma. Manang ahana denggan. Jala manang ahana ni niluluan ni Jehovah siyakko. Ima na mangulahon uhum sabing. Dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho haserepon. Maradopan debatam. Haleluya. Ale Tuhan debata pargoguna so hatudosan. Say lehon jala patubu madihami haporseon na sitong. Tabay mahaporseon namin kanupari. Asalam togu. Lehon madihami holong ni roha na somar pangatsi. Asa holong roha nami diho. Dohot didungan nami colma. Lehon dihami pakirimon na mangulu. Asa marlas di roha hami. Mambahin lomo ni rohami. Sayo loy mapangadion Panginoon nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapujima Tuhata. Marite buku ende nomor 564 ayat 2 ayat 3. Lasma rohatta di Tuhata debata. Tangyok kamu ma patik ni debata ima sian Sara Timotius bidutolu ayat 10. Aidung ture parhobasa nasida naik situtuma nasida dalam marhiras ni roha godang marhaporseon di Kristus Yesus ima sahatna rap mangirogogo mahita tu debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Tapujima Tuhata marhite buku Eden nomor 165 sian ayat 1 ayat 2 nabasa dorham diau. Tato poti mando sata tu debata.
Alay Tuhan di bata parkukuna suatu dosan para si roha na sumurong. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabi di amu, manopoti dalam mangangkukkan dosa nami. Masay jod-jod warsay hami ho, marhiti-hiti pikiran, dohot hata, dohot pambayanan nami na ruay. Daku hawalongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubay kami. Di bahini tamado di masamu, jala huhumanmu hami, tu hamatian sa liling nai. Alay nama poros mahami, nain tu asni roham na gudangi, manghidus yan nasa rohanami, asesan di dosa nami sa luhod na. Sayurupi mahami paubahon rohanami, angan ni Tuhan Yesus Kristus, anak holongan ni roham, si Pangulo kami. Dohod ala ni guarmu na badiyay, alay Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni depata taringot tu hasisan ni dosa. Para si roha jala pertinggan bahasa do Jehovah. Dapat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahin tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalasot tu hita hobar tu akka hajahatotta. Songon asin roha ni ama-ama mida akka anakna. Asin roha ni Jehovah di akka na makabiari ibana. Asa ngapon madi ibat dari bata na dikijang. Amen. Tapuji matuhat tamarite ede puji-pujian sian kur letare.
Tapuji matuhata marite buku edin nomor 468 ayat sada dot ayat tolu diganop luat mian. Tapuk kama bibiltang jalata jaha mahatan edibata naga beturpu epistel tuhita di permingguota sadarion imana tersurat di 2 Kronikas bidusia mamuka sian ayat sada 1 ayat 8 marsika sorin mahita majahasa ia raja boru-boru sian saba dung dibege baritani si Salomo Roma nasida tu Jerusalem naing masih ujian dot si Salomo marudang-udang mardongan parangan matsai tongam tole uto akan na mengusung na khusus maragam-ragam dot sere matsai gudang dohot mata intan jadi dung sahat nasida tu jolo ni si Salomo di pababua matu ibana salut na di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo tu nasida sude sukun-sukuna jaladang adong nabuni nanggosada sian rohani si Salomo naso pinatorang na tu nasida. Jadi dudung ida raja seburu-buru sian saba habis tarani si Salomo dot bagas na pinaulinai tole pertondingan no hundul akan naposona tole panagam ni aka parhaladona dohot pakaian nasida tole akasi tau anggurna dohot pakaian nasida tole pertanggaonna laho makok tujoro ni Jahoba jadi hirana tarmali ton di nasida laos di dogma madok rajai sitong do habe baritai na hubeke di duat tu taringot tu aturan binahen mi do taringot tu habis taranmu dang diam pertontonan rohaku jala baritai paima roa utuson gabe di ida mataku hape ida ma nanggo satongana dang diberitahon halak tuau sian hina godang ni hapistaran nami dilopai hapistaran mido barita nahubege martua mahalak parhaladom martua madohor akan naposom akan natoktong marhalado di hadapanmu pabege-bege hapistaranmu winduji ma Jahoba de Batam namar lomo ni roha mida kalau perbakilon ho tu atas habang sana bahen raja sikat ni Jahoba de Batam Allah holong ni rohani de Batam mida Israel naing pahoton na doi ro disaleleng ni leleng na umbahen dipabakit ibana ho gabe raja gumonggom nasida mangulahon uhum dot hati gorang ima sahatna
Martua mahalak na tumangyon hatani di bata jalan no pepsa. Amen. Tapuji matu hata marete ente puji-pujian sian kur ina para hari Kamis diuduti kur ina Deborah.
Gor Deborah.
Tapuji matuhata marhiti buku Eden nomor 232 sian ayat sada dot ayat opat sian sude parulian na arga. Tindakon maha persatai songon na hinatindakon ni dongata sa persian di sadok pertibion rap mahita mandok. Au persia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Au persia di tondi perbadia. Amin. Tapuji matuhata marhite ede puji-pujian sian kur amasion.
Tatangihon mati ting ni huriata di bagasan minggu sedarion. Huriani nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus sonari tatangihon mati ting ni huriata di bagasan mingguon ima minggu 3 September 2023 na parjolo goar ni mingguta sadarion ima di goari minggu 10 tolu dung Trinitatis doho topik mangurupi sian nasa haholongan paduahon jadwal parhobas na barhobas di parmingguan manogot ima pendeta Erwin Marpaung STH, pendeta HKBP Binong Permai, pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM mandohoti acara temu pisah sambut pendeta HKBP Kodia Tangerang. Tolu pelean khusus di ari sadarion papungu pelean khusus dohita tuha perluan pembangunan HKBP Bonang Indah na di pasahat marhite amplop nanaung pinarade ni huriata jala di pasahat tu kotak pelehan di tiki pelean paduahon paupaton mangapuli di ari sadarion Minggu 3 September 2023 masuk pukul 10 sia 30 WIB di Patupa huriata do acara pangapulion tu keluarga J Manurung Erboru Situmeang Namaringanan di Perum Legok Indah Blok Walu nomor sia RT 03 RT 10 Wik Bethlehem sialanong jumolo dialap tuhata natoras boru ni inang boru Situmeang ditiki naung salpui sai tuhata mana mangapuli sude keluarga na tininggal honi naung jumolo modingi palimahon parguru malua di ari sadarion parsiajaran parguru malua masuk muse songon nasomal paunopon pertangyangan wik di hari Rabu 6 September 2023 masuk pukul 20 WIB di Patupa huriata do pertangyangan wik ima na parjolo wik Jerusalem di bagasan keluarga BAR Pasaribu D Boru Simamora Namaringanan di Perum Dasana Indah Blok BC Tolu nomor 10 Bonang paduahon wik Eprata di bagas ni keluarga Siregar Boru Dolok Saribu Namaringanan di Perum Medang Lestari Blok A4 A3 Jalan Asri Kencana Sada RT 03 RW 05 Medang dipangido tusude ruas ni huriata tarubomina adong duwik nabe Ria Mahita mandohoti pertangyangani papituhon Pesta Gotilon HKBP Bonang Indah 2023 hombar tu hasil rapat panitia Pesta Gotilon HKBP Bonang Indah 2023 na di hari Kamis 24 Agustus 2023 dohot hasil keputusan sermon parhalado di hari Selasa 20 sia Agustus 2023 manotopon Pesta Gotilon HKBP Bonang Indah tahun 2023 naing di Patupa di hari Minggu 5 November 2023 sude aka informasi ulaon namar perdomuan tu acara Pesta Gotilon di huriata di pasahat tu minggu nanaing ro pawaluhon totoripe tu pembangunan dot pengadaan aset huriata sinosohon tu sude ruas ni huriata nasoboi tapasaha totoripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boima ditransfer tu
rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 00 sada 06 sada 554 atas nama Sape Sitorus. Pasiahon pelehan dohot iuran bulanan, pelehan parmingguon, pelehan sekolah minggu hamuleateon, pelehan bulanan keluarga dohot iuran boima tapasahat marhite wiktabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. 10 parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan nong salpu boi mata jaha di pael naung pinasahat ni huriat marhite WA di grup wiktabe. 10 sada selamat ulang tahun parhalado rabdot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe siang tanggal 20 Agustus 1 tolu September 2020 hatani tuhata si pepopta iman atar surat di pesalmen 120 ayat 20 sada ikon pujion nasida majahoba ala asini rohana dohot haholongan akan nabinahenna tujolma manusia akka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boi mata jaha di pael nanaung di pasahat huria marhite WA di ganup wik songanima titing ni huriata di bagasan mingguon debatama mamasu-masu hita. Naing bagi utama berita nauli na pinatol hasni na posona. Maridima ita uhud bawa sahaton papungo pilihan sada A do sada B. Maridima hita sian buka de nomor 720. Naing masinodang ngoluku. Manang
hijala perbadiai maroha pikira doho todi nami di bagasa todi male Tuhan. Hami naposom parsahalai jala parbisuhi dinalaho patu begeho katam na badion. Ganup hami nanaing majalo doho tu mangihon. Toktong bisuk na siyako na mangingani hami ganup. Dalan nami dinalaho mga tu si doho makanguluho katam na badion. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja na posobulung dengan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di minggu tasadarion ima minggu pasapuluh hodung Trinitatis tersurat mai di buku 2 Korin. Buku 2 Korin bidualu ayat sada sahatu ayat pitu. Buku 2 Korin bidualu ayat sada sahatu pitu hujahahon madihita songonon mahatana. Asiasi tuhuria Jerusalem. Alai hupabotohon hami matuhamu akadongan. Asini rohani debata na nilehon na itu akahuria na di Makedonia. Ay atik pe di bagasan pangujunan dohot hapor suhon godang nasida. Di horhon halalas ni rohan nasida na sumurung. Akup ni sukot ni hinapogos ni nasida do habasaon na lumobi. Huhatid dakod do. Naong dilehon nasida nasa na tarpatupasa. Lobi tahesya gogona. Jalasian lomona do. Gogodo diapoy nasida hami. Jala dipangido asini roha. Iman nanaing gabe parsidohot mangurupi akan abadiyai. Jala gumodang siyan na huhirip pami. Tung diri na do dilehon nasida parjolo tutuhani. Dungi tu hami mangihuton lomo ni rohani debata. Gabe huapoy hami si Titus. Asalaos di paujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon. Songon nang pinukkanay. Alay songon hasurungan muna di nasaluhut. Di haporsiaon, di hata, di parbinotoan, di nasaharinggason, di pakaholongi muna di hami. Naing songoni mahasurungan muna nang di ulaon asini rohaon. Di sido sahatna. Horas ma dihita saluhutna. Moliate ma tapasahat tutu hatta pardenggan basai. Ala asi dohot holong ni rohana. Mangalihot tuhita hahipason. Ukap ni roha. Ringgas ni roha. Romar saur tu bagas joron itu hatta. Di parmingguon. Ima minggu pasapluto dung Trinitatis sadarion. Marsanga matu hatta. Marhite parediota. Amang inang dongan saha porsiaon. Topik minggu dihitan waing maswarahon. Mangurupi sian nasa haholongon. Melayani dengan kasih. Mangurupi sian nasa haholongon. Dari 3 tugas panggilan gereja, salah satunya ialah berdiakonia. Jala terida doi di huriaton. Berdiakonia. Sapak kilala kita saluhutna ruas ni huria na adong di Bonang Indaon. Iman na jinamitahon ni Apostel Paulus tu huria Korin. Huria Korin na seribut na sida. Dangadong dos ni roha. Dangadok sada ni roha. Marsiadu patuduhon hamaloon na haadongon na. Di patuduhon diajarhon Apostel Paulus masada huria na masay burju. Ima huria Makedonia. Didokibana ma. Berek kamu mahuria Makedonia. Nasida pe di bagasan hapor suhod. Di bagasa pangujunan. Alai uka dorohan nasida manarihon dohot marsilehon-lehon tuhuria Jerusalem. Tong musay na di bagasan hapor suhon. Dang Jerusalem wi sada tong. On na di jamitaan ni Apostel Paulus do. Dang adok songoni iterna amang marpaung. Dangi na di jamitaan ni Apostel Paulus do. Huria Makedonia pada saati di bagasan pangujunan. Berada di tengah-tengah pencobaan. Dan juga di tengah penderitaan. Bahkan jemaat itu hidup dalam kemiskinan. Tetapi ketika mereka mendengar jemaat Jerusalem
yang benar-benar membutuhkan pertolongan, ukap do rohani nasida manarihoni. Umma teladan, ukap ni roha na niajar honi apostel Paulus tu huria Korin, asa diberengi, huria Makedonia na metmeti, huria Makedonia na di bagasan haporsuhon, na di bagasan penderitaan pergumulan, ala situasi pada saat kacau dope. Alai dang gabe tarabat rohani nasida manarihon, huria Jerusalem natong muse di bagasan haporsuhon. Ay di haporse nasida, ganop huria na adong di Portibion, sada pamatang doi di Kristusi. Ikon marsi rapdo dinalaho manuhuk aka na humurangi. Ima di haporseay nasida. Dungi diajarhon apostel Paulus makamang doho tinang. Ang giatung diidahamu haburjuon ni huria Makedoniai. Sumurung do nasida, sumurung di haporsiaon, sumurung di hata, sumurung di parbinotoan, sumurung di haringgason, dohot holong ni roha. Sumurung nasida di haporsiaon, sumurung di hata, sumurung di parbinotoan, sumurung di haringgason, sumurung di horong ni roha. Sahak matuhitan waeng, jamitan na hinatahon ni apostel Pauluson, tuhuria Korin sahak matubonang indah. Kita melihat gereja Bonang Indah, gereja yang berdiakonia. Tapatuduhod doi, gereja yang hidup ketika melakukan diakonia. Sapak kilalaan ganuk ruas ni huria di arsak nang sitaonon. Dung sapak kilala kita kamang dohotinang sumurung mahita tutu. Ay diojar haporsiaonido parbinotoan. Diojar parbinotoanido non habisuhon. Jala diojar habisuhonido holong ni roha. Jala diojar holong ni roha ido non roha na masih haholongan ganup aka na dihumaliang na. Dang marnida rupa, dang marnida marga, dang mardia ibar. Ala unok nanaking di haporsiaon. Haporsiaoni mana mangojar ibana gabe tubuh burjuni roha. Burjuni rohai na didapot ni ibana sian parbinotoan ni hata ni debata. Imana adong di si Salomo di epistel nang tajaha nakingani. Hata ni debatado na mangaleho bisuk tu ibana. Jala bisuk na adong di ibanai, dalan ni ibana patuduhon isa do debata na di sobba ibana. Lemtab ba mabilangan niya ka na porsia, marhite habisuhon, dohot burjuni rohani Raja Salomo akka amang dohotina. Hita pehirim do rohata songoni. Marhite hita, lamtabba, panadayon ni akadongata tu debata, ala ni burjuni rohata, manarihon, dohot manggohi, akan na humurang na adong di tonga-tongat. Alay takas do tutu sukunon. Dia do parjolo tapilit, na majalo do hita, manang na mangalehon. Molo na mangalehon do bapuji Tuhan. Alana memang tahap porsiai do, narade doa Tuhan, nagabe halak na mangalehon, alas yakodo mual ni nasa saluhut mo. Molonong nga si sadaha tahita, tumagod doau, say selalu halak na mangalehon, namora do tuhat tayo ni nado. Hamuraw na do pasahaton na tuhita. Berarti nga sepakat titoon, akahalak na burju mangalehon mahita. Dang akahalak na say selalu di posisi na majalo. Alay ikon akahalak na burju marsilehon-lehon. Bahasa ikon marsilehon-leho kita. Bahasa ikon marsiurupan. Tuhan Yesus takas doi dihatahon. Ganup hamu tubuh maasini roha. Alanung nga jumolo di jalo hamu isianau. Yesus itu sudah lebih dahulu memberikan kasih karunia-Nya kepada kita, kemurahan hatinya. Maka kita juga harus menjadi orang yang bermurah hati terhadap sesama. Na paduahon muse bahasa hita ikon marsiurupan. Di buku 2 Korin pidualuan alay ayat 10 nama 115 diajar do disi teologi keseimbangan. Bahasa hita ikon marsiurupan. Molo diurupi si A si B dang nanaeng pasudahon na adong di si A asagok di si B tidak. Alay asatarida do hahotani didok ibana rupani songonon. Sebab kamu dibebani bukanlah supaya orang lain mendapat keringanan, tetapi supaya ada keseimbangan. Maka hendaklah kelebihan kamu mencukupkan kekurangan orang lain. Seperti ada tertulis,
Orang yang mengumpulkan banyak tidak kelebihan, dan orang yang mengumpulkan sedikit tidak kekurangan. Jadi molonu nga marsileho-leho kita, marsiur taurupi dongatai asa dos do ibana to. Ibana pedapota dina humurang, hita pedang gabe humurang di naung talehon. Ima pangatus yata taringo tu na marsileho-lehon dohot marsiurupan. Dungi ta simpul homa. Marilah memberi, bukan karena berlebih. Dan percayalah, dengan memberi kita tidak akan pernah berkekurangan. Marilah memberi, bukan karena berlebih. Dan percayalah, dengan memberi kita tidak akan berkekurangan. Sebab siapa nama naburhon otik do gotilona. Alai ganup halak nama naburhon managam pasu-pasu, mangalak pasu-pasu do ibana ditiki manggotil. Odo haporsiota. Ngasi sada hata jala sisada haporsiau kita naking amang dohot inang. Naradedo hita gabe aka halak na mangurupi. Naradedo hita gabe aka halak na ringan tangan tu aka na humurang. Tarlumobi ma di nama dok moliate tu debata marhite huria. Di patomu titing tado naking di minggu 10 dung Trinitatis pesta gotilo kita bulas sabolas. Ngasi sada hata hita naking ikon na mga lehon. Iterdapok rohani kain na tu dia neneng dohonoko. Jay kudo rupani disi. Dung dihatay pesta gotilonon aduk pedang diuray ho dope ulaw disi. Ngaduk-duk pakilalamu na kay nang. Daw nga te, senyum-senyum do niya kay nay. Marsuru pamahamu mamorsan akan naduk-dukinin. Je mola dong iber kamu hira duk pakilalan na dia hupor sadde bana binuamin nay nang ato. Duk do pakilalaan ni molo say kolan noduk iban. Jadi duk tabege naking tikting pesta gotiloni. Marlas ni roha do hita mabege titingi. Anggo wek Efrata pasti marlas ni roha. Ala nasida nagabe tuan rumah di ulau ni. Puji Tuhan luar biasa semangatnya. Nanay kudoko disia kamang do tinang. Ima sada ulau na balga di hita HKBP manggotil, bukan mencubit ya, manggotil. Tahatida ko jala tahapor do songon nanido ni buku edeta mangula hita jolma manabur bonii alay nama banjadina tung debata Jehovah doi. Mangula hita jolma manabur bonii alay nama banjadina debata Jehovah doi. Nga manabur hita di bagasan nasa taonon terhitung Januari 1 November muli susala tanggal 5 non pesta gotiloni. Nung nga jalo pasu-pasu ni debata. Kita dikaruniakan berkat yang luar biasa. Tasadari doi. Tahilala doi. Bohado hita bersyukur di pesta gotiloni, di pesta panen. Bagaimana kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Dungroan non ganup akasit tuawik manang panitia pembangunan di Dokma. Ganup akaruas ni huria di surati mak. Patumonaan ni naniulana. Oriyom muna do inang siyan na jinalo muna tu na sinura muna. Daong ina aka ama do angga kaina basa tulok madihata ni aka amay. Jadi ikut patar dotok saluhut na. Ikut tubus yan hapor siyaw do roha na mga lehon. Unang dua roha. Ikut tubus yan hapor siyaw do roha na mga lehon. Ay debata si boto roha do. Mulos yan burju ni roha do iyas ni roha do hita pasahato ni. Marnida pasu-pasu nang tajalo siya debata do muse mamalasoni tu hita. Unang ganggu jala biar. Ido hapor siyota aka amang do tina. Unang gabi tubuh tu pikirata. Au petong do konoku jala sosoyoko. Ay buah ama, tok ripe tu pembangunan dope. Ay dia ma iurat tahuna dope. Songon hata ni akan da tua-tua batak doi. Hamu peranu nga di hati dakko kamu yati aka mang do tina. Hobar tu harikotan na doro pasu-pasui. Hobar tu harikotan na do. Molo opak parkuliah di jabui, rodo berkat tu biaya opat parkuliah. Alai molo dua nama parkuliah di si, hobar tu na dua biaya parkuliah doro tu si. Aduk pesarupan na niulana, asing atena. Hape narahay tiki opat parkuliah ta, tiki 5 parkuliah ta. Boy do da batu. Sonari nga karejo sude, alay dak songon natajalo ibe narahay. Naneng do honokut tu si itong do.
Ro muse soso-soso tok ripe tu pembangunan, aminkan. Ro pasu-pasu. Ro muse soso-soso ni situawik di pertangyangan iurat tahunan, aminkan. Ro pasu-pasu. Ro muse nonon patumonaan na manginang, aminkan, jangan ditutup pintunya. Biar datang berkat Tuhan itu. Talean muse. Ikon mardongan las ni roha doa ka amang do tinang. Unang masipailaan. Unang masapila akon to. Holong ni rohata tudongan, iko boydo manutupi haurangan ni ibana. Unang masipailaan. Ay di boto de bata do ola ni dia tukta. Jala hita peta boto do ola ni dia tolapta. Jala dongatta na boy tolap ni na tolap ni ibana, molo boy tadungdung. Alay olak ni na tolaptai na adong dihita italian. Alay mardongan moleate. Ay de bata do si boto roha. Dohot si boto pikiran, songo dia hita motivasita ditiki na Marsilo Leoni. Kembali kepada kalimat yang di awal tadi. Ketika kita dengan memberi, yakin dan percayalah Tuhan akan menambahkan berkat-berkatnya. Itu adalah kehidupan kita yang beriman secara Kristen. Adong do musehatan nabisuk mengajaru songono nakamang dohotina. On kesimpulan ni aka ina batak doon di PHDI na nung ngahuhatahon. Otik alay dang hurang, godang alay dang merlobi-lobi. Otik alay dang hurang, godang alay dang merlobi-lobi. Tubuh hataon imas yan sada ulaw ni akaina. Molodung panen di papunguna sida ma di lumbung. Ibay may meon. Dungi di sineng habis boras di sima di jomur. Dang mardapok-dapok di jomur atongi. Di sineng perlu di si di jomur, di si di jomur. Jala molo na yung musim manuanan non to na marbabo musedang paned dope ngalamotik borason nga manat iba na mamakke borason alanya nga mulay otik alay adong detabungan ni iba na tiki panen dia may na biasa na onom takkar sa hali mga lopa ijoput iba na do sa joput ibayin to kalengi ima bisuk ni iba na ditiki panen dang merlobi-lobi ato ay molo halak batak dangi apalagi anak kon na haroroni daging na dopi siya kangas si nomor 2 si nomor 3 onom takar di lopa sa hali mga lopa ulo do hurang ulo do habis hurang ninabahkan alay alamanat ala bisuk inay taga mo do sugot liling na ipanen di papulik iba nama otik bisuk ni inay mo siya kamang do tinang alanak tiap hari na dangi sa hali sa minggu do ugodang do di lopa ditiki Ariona ni alok ta lopa disi ugodang may lopay alay dung mangihut muse boy ma diori tetapi itu menjadi memori yang indah buat anak-anaknya gabi kenangan na mangolo dia tong naso di ilalay ba na songo dia tabo na ditiki haposoon na dicoba na nga beda dayna molo narahay tikyonan songonon lopan nga tabuhian hape di dayson nari nga sarupa alana memang dangadong beciri khas dangat tiap hari boy dapot titay alania kamang dohotinang tutu habisuhon niya ka na tua-tua tay na jolo tateladani ma bagaimana mengantisipasi alay dak sudah ti dinalahu mangurupi tu pesta tukdoy pesta ada tuk tuhuria petuk doy dangadong tading ibana tarida do ibana diadat tarida ibana di huria niojarnya hadoy disuk adong di ibana bisuk mabagi na otiki songon eden halak bataki bisu mahoy nang nigelekku mabagi na husari na otiki nina jadi mulo bisuk do aka inata boy do pola akan nasinarinya mata aledang nama do kurupani otik pesari hamu boy do gudang dao alay mulo bisuk do aka inata boy do hot manotong akan nasinari ni aka amata inata pedak tading tu ulaw nadat amat tapi dak tading tu ulaw nadat inat tapi dang tading tu ulaw huria amat tapi tong songoni saur do tibana tok tong boy rap sauduran dinalaho patuduhon holong ni rohana nung ahu barita ho kami akamang dohotinang sian nasaroha mahita tutu dinalaho marsiurupak kita marnida akadongata na humurang marsiurupak kita marnida akadongata na adong di humaliang jala di huriope marsiurupak kita dinalaho patukon akana hinarikot na adong di hurion marsiurupak kita aka amang dohotinang molonong nga marsiurupak kita neang doi
Jala saut doi, tulus doi, debatape las rohana marnida hita. Las rohani debata ala tubuh di hita hatan na badiai. Di ojar hatan ni badiai ma di hita holong ni roha. Jala di ojar holong ni roha ima burju ni roha. Jala di ojar burju ni roha ima roha na sada di hita. Dinalahu pasikopon na adong di na humalia kita. Amen martangiang mahita. Ditikin na jepeko na Tuhan nung nga hujalo hami hatam na badiyon. Na mangajar ho tuhami. Asa toktok kami sa roha jala sa pakilalaan. Tarlumobi hami ruas ni huriam na adong di HKBP Bonang Indaon. Marojahan sian hatam na badiyay. Na olodo hami ale Tuhan. Parhitian mo dinalaho habauran ni pasu-pasu tu na humaliang. Pakke mahami. Ale Tuhan. Toktong sulikit roha dohot pikiran nami. Asa molo ditiki gale hami. Tordimima na manuturi roha dohot pikiran nami. Asa unang lilu laka dohot dalan na hutodok kami. Ale Tuhan, takas do dibotoho. Ganup akka program na naing diulahon uriamon. Homale Tuhan jumolo na mga ramoti jalan na mamasumasu. Ganup akka panitia ng parhalado. Asa marhite bisuk na siyako. Boy mo setulusi. Pasu-pasu ale Tuhan perdagingon dohot partodion ni ruas ni huriam. Pasu-pasu ganup akari pedohot rumah tangga. Suang soni do ale Tuhan dalan ni ngolu. Naong pinasahat mo tuhami ganup. Angget marupa halo jaon dohot hirni hodok nahu ulaho kami si ganupari. Dalan nami dinalaho mabohali parngoluon perdagingon dohot partodion. Sarihon mahami ale Tuhan hobar tu hari kotanna. Pos dorohan nami disi. Hutangnya ko kami doale Tuhan, ruas ni huriam. Na dibagasan hagaleon ni pamatang, parsahiton nuaing. Ruas ni huriam, ama, ina, naposo dohot dakdanak pe. Ho managabi pa daw di bolot tu nasida. Parhitian maganup akka obat na pinakke ni nasida. Asa tumibu hipas, hisar, jala, toktong dibagasan las ni roha nasida marpungu dohot keluarga. Dohot marsaor di bagas jorom na badion. Ale Tuhan, husol solihami dodosa na ulahok kami. Marpamuati maruham marnidahami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami. Amen. Tapapunguma peliata huhu tapuji tuhata sian bukwede nomor 716 di nama molu sadok ngoluon. Asino
martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasan na moliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaur hon madamena tuto ditabe. Rimahita jongjong. Tapuji matuhata mari ite asirot holong ni rohana na mangaramoti dohot na madongani hita di parmingguon arianon marsanga matuhata marhite paredeota nang bohal ni partodio nong tajalo marhite hatana na badia suan may tubagasan roha pikirat tarlumo bito dita to dini debatama na pabagason itu hita ganup mulak mahita di bagasan las ni roha. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas. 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 Horas.